Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê thưr kơ ană čar kơmar ta rĭm hrơi mông kiăng kơ ba tŭ kơjăp hăng tơlơi hơdip laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn ta brơi thâo tŭ pơñen kơ ta pô hlơi tơ jing. Anŭn kơmơi phrâo hmâo mă jing hrơi tơm brơi kơ ruê mơ̆ tlaih čun ƀiă, mơi kơ tơlơi tơbưp pơ čar Thái anai hmâo sa čô khua pơtô čar Thái Lan. Ñu hmâo pơ̆k kơmơi tơlơi yơt lê ruă ruê kơ dŏ anih čưh Thái Lan. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơlơi yơt lê kơ bruă arăng tŭ đuaĭ ƀing mơnuih arăng ngă sat kơpĭ kơpet. Samơ̆ tơlơi sat ngă kơpĭ kơpet hiư̆m pă, tơm ƀing hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng hmâo tơlơi phiăn UN hmâo jing laih. Pơ ƀing ka hmâo hrăm ar ôh ñu lĕ, laih dơ̆ng hmâo hơdră arăng tơbiă kơ đuaĭ ñu čar tač rơngiao. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ Yuan pia kơ tương lai. Ră anai ñu hmâo djru laih kơ čar Pakistan. Ƀu hmâo hrăm ar ôh, yua dah kơ čar ñu hmâo arăng blah ngă. Pơ čar ta tơlơi blah ngă mơ̆n, tui tơm pơtih anŭn lăm, lơ 11 blan 6, thŭn 2023 anŭn hmâo tơlơi blah ngă mơ̆n. Snăn anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp, hmâo ñu áp dụng luật anŭn yơh. Anai ñu lu ayŏng adơi ta, ta ƀuh anai ñu kiaŏ tơlơi hơdră, ta ƀuh ñu ruă ruê. Anŭn kâo pơmĭn glaĭ mă mơ̆ng thŭn 2001, ta ƀuh tơ. Truh thŭn 2004. Sĭt nik ñu áp dụng luật anai yơh, ƀơi anih čar Campuchia anai yơh. Ha čô phỏng vấn 10 čô nao. Anŭn hơnai lĕ truh 2024 anai lĕ anai ñu wŏng quay tua glaĭ ñu sơpŭk glaĭ anŭn. Anŭn tơlơi anai ană ƀuôn sang ta brơi kơjăp, laih dơ̆ng khŏm hmâo čĕ tơlơi kơčăng hmang, laih dơ̆ng abih bang bruă ta anăm lông lai ôh kơ tơlơi pơmĭn, anăm rŭng răng ôh, brơi ta thâo pô, anăm huĭ hyưt ôh, kơ bruă kơ ta mơ̆ng ngă laih. Anŭn mơi dŏ anih ta hĭ mĕt wa, kơmơi kiăng yơt lê mơai kơ pơkơjăp, yơt lê mơai kiăng pơđung brơi ană ƀuôn sang thâo răng. Laih nao pơ anăp anăm tlăng lĕ tlôn ôh. Ih ƀuh laih tơ rup ƀơi tlôn ayŏng adơi kơmơi anai, ih thâo mơ̆, mơ̆ng anai hmâo mơ̆ Yuan, nao ur brơi kơ ta. Ƀuh ôh mĕt wa. Nŏng Jrai ta. Rơnŭk anai ih thâo mơ̆ ñu ur či ƀai. Ƀing ñu anai yơh, nao ur. Brơi ñu mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Ih ƀuh mơ̆. Tơm čô anăn anai ih ƀuh laih. Nao djă rup ƀăng rôn. Nao mơdah ƀơi anih ñu iâu Tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ. Laih dơ̆ng truh lu anih, pơ anih ñu iâu Washington DC. Lăm lơ 7 blan, lơ 8 blan 7 thŭn 2024 tơm dih nanao mơ̆n. Kơ tơlơi ruă ruê kơ bruă ñu iâu người dân bản địa. Anŭn tơlơi čang hmang yôm kơ ană čar kơmar ta lĕ ta ƀuh ră anai ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ sa tơlơi pơmah. Ta čang hmang hlâo dih, arăng kơñăm kơ bruă thŭn blan ta pô. Lu mơnuih lĕ bruă ta lĕ ta ƀu kiăng pơdah ôh. Bruă ta ƀu kiăng yơt lê ôh, tơlơi anŭn kơ arăng pơrai ta pô yơh ta ƀuh sa. Tơdah ta tôč apui. Anŭn yơh, ta pŏk, ta pơdah. Ta dưi glông sang kah mơngač, črang ană ƀuôn sang ană biă ta. Pơ tơdah dram gơnam, dram gơnam ƀai thâo pơ̆k, dram gơnam anŭn kơ, tăng yap dram gơnam thâo tŭ yua. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta, djơ̆ kâo mưč ih ôh mĕt wa. Tơlơi kơmơi kiăng mơtă mơtăn anai lĕ. Blung hlâo tăm ih ƀuh, ayŏng adơi ƀuôn sang dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, ôh tơlơi kơnăp yua tơlơi đaŏ. Truh Campuchia, truh pơ Thái, yua kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Pĭ pet lŏn ala lĕ. Samơ̆ nao truh pơ Mi dih anŭn ñu lĕ bruă ta ƀu kiăng pơdah ôh, ta pơdah phi kơ ñu lĕ. Tơlơi ñu pơdah kơ huĭ arăng ngă, tơlơi ñu pơdah ih ƀuh mơ̆, tơlơi ñu pơdah anŭn. Ñu huĭ arăng ƀuh rup ñu ñu lĕ, arăng thâo kơ ñu, arăng ngă ñu djai. Pơ tơlơi ñu hŏ, ƀơi ñu hŏk mă kơ ñu kơ. Ăm nŏng ñu đăng đĭ mơ̆. Laih dơ̆ng ñum ia lăk, ñum ia pai, ñum ia đăng đĭ mơ̆. Đăng đĭ mơ̆. Đăng đĭ mơ̆. Pơ tơ ñu lĕ ñu huĭ arăng ƀuh rup ñu ngă bruă đĭ čar hiư̆m pă. Sa hŏ. Dua dơ̆ng, arăng tŭ jum ta lĕ arăng kiăng pia ta jing ta truh čar ñu lĕ, brơi thâo hluh wĕ, kơ ană ƀuôn sang rơgah tlôn dơ̆ng. Ta dơ̆ng yơh, ngă hră brơi kơ arăng. Ta dơ̆ng yơh, gum pơhiăp brơi jŭ lŏm ană ƀuôn sang, anŭn arăng čang. Samơ̆ arăng anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Kơnơ̆ng thâo lăng kơ ñu pô. Ƀuh lĕ cộng sản tam yơh pơdjai kiaŏ, pơdjai kiaŏ mă kơ ñu. Lĕ dŏ pơ Mi dih dơ̆ng hmâo prăk hơti dŏ tĭ ƀĭt ngă bruă cộng sản dih yơh. Djru ngă sang dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă, kâo ih tlaih čun ƀơi adơi ah. Ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta tơ anŭn lĕ. Yua mơ̆ng pă kơ biă tui ih thâo. Anai Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ bơni kơ abih bang met wa kơmduôn. Mluk kâo ƀing ayŏng adơi thâo. Pơpă jom tŭ brŭ suat hĭ. Yua arăng lĕ pơpă mơ̆ kơđi, ayŏng mơ̆ kơđi adơi. Mơ̆ tơlơi ôh. Mơ̆ tơlơi ôh. Ta pơpă anai čang kơ abih bang ta thâo pơñen. Anŭn tơlơi ta lĕ kơ brui ƀu kah, anŭn kơ ta lĕ wĭt. Anai ñu lĕ tơlơi đaŏ lĕ, ñu lĕ đăm lăng wĭt tlôn anŭn, tơ jing ƀu thra anŭn kơ ñu lĕ. Nao pơ anăp lĕ, ñu lĕ. Đăm wĭt dơ̆ng, ƀu sang dơ̆ng, ñu lĕ. Nao lĕ, đăm wĭt dơ̆ng, ƀu sang, đăm lăng wĭt dơ̆ng, ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Arăng pơhiăp anŭn pơgăm pơkơtar anŭn. Arăng pơhiăp pơkơjăp pơkơtar anŭn. Yua kơ anŭn. Ka ƀu lơnge ôh, ka ƀu hmâo tơlơi, tơlơi Yuan anai ñu ƀu hmâo tơlơi huĭ pŭ yua kơ ta, ƀu hmâo luă gŭ yua, ƀu hmâo brơi tơlơi lơnge. Ta nao pơ dih anŭn mĭn đe 5 thŭn, 6 thŭn Yuan wơr yơh kơ anŭn anai. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. 10 thŭn, 20 thŭn anŭn hmâo hĭ prăk kăk anŭn. Kơ wơr ta wĭt plơi pla ƀôn sang ta anŭn kơ ngă kơ ta. Anŭn mĭn lĕ. Dua tlâo anŭn dŏ, anŭn dŏ mĭn anŭn lĕ. Ñu dŏ pơ dih anŭn, brơi ƀơ̆ng hăng Yuan ta mơ̆, dŏ tui hăng Yuan ta mơ̆. Yuan plơi ƀăng đet, ƀăng đet anŭn, anŭn mơ̆ jing ñu anŭn. Dua tlâo lĕ, pă lĕ, hmâo mĭn tơ̆ng, kơ jing tơlơi. Ñu lĕ Yuan plơi mơ̆ jing. Plơi, plơi anŭn, Yuan plơi mơ̆ tơ̆ tơlơi. Wĭt Việt Nam anŭn hmâo pơm ngă. Anŭn ñu dưi mơ̆ kơ hră dưi wĭt. Wĭt anŭn ngă lĕ. Pơhưp bĕ plơi pla ƀôn sang. Pơhưp plơi pla ƀôn sang anai ngă lĕ. Đa ayŏng adơi met wa anŭn tŭ sang krư̆ mơnă anai. Đa met wa khŏm duôn anŭn. Đa arăng plơi pơ Việt Nam dih lĕ, tơlơi plơi arăng đa dih dih anai, ƀu khĭn jơnum, ƀu khĭn ƀut, ƀu čuă ngui anai. Ƀu dưi nao pơ anai pơ dih anai. Ñu wĭt mơ̆ng dih anai ngă lĕ. Pơang yơh ñu, pơđĭ mơtiah đĭ yơh ñu. Hmâo prăk, hmâo mah. Pơtrŭn pơ dih pơ dih, ngă sang. Đu lu mơta yơh. Lu ƀôn sang anai ngă lĕ, čŏk hĕ lĕ. Lu ƀôn sang lĕ pơmang kơ ñu anai anŭn. Pô lĕ pơphul, phul jơnum mơ̆ng Việt Nam dih ta đưm hlâo dih, ƀơi lŏn tơpơngơ dih anai ngă lĕ. Brơi tơlơi Ơi Adai yôm phan, mơak ñem tăm yơh. Pô tơ ta dưi đuaĭ anai ngă lĕ. Ƀing ƀing sang Ơi Adai kơ djru mơ̆ lah, ƀĕ lah, rơbâo dua rơbâo lah, djru mơ̆ lah. Tơbiă đuaĭ pơ dih anai ngă lĕ. Wơr yơh ƀing khul tơpul anŭn, mơak mơčen pô yơh. Jing gŏm biă, prăk anai pơgŏm anŭn. Wĭt anŭn pơhưp pơruă pran anăk plơi pla tơpul anŭn sang krư̆ mơnă. Truh dih anai ngă jing wơr yơh, ƀu ƀut dơ̆ng, ƀu čuh hă met wa khŏm duôn, ƀu kŏ lăng ƀuh hlâo arăng yap. Ƀing, ƀu nao ƀu kâo, ƀu kâo ƀu ama ƀu adai anai lĕ. Tơlơi đaŏ ñu lĕ hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ lĕ thâo kơ nao truh ƀu ama, thâo kwưh ƀu ama dih. Nao kơ ama thâo mă bruă. Lĕ ta dŏ, lĕ ta nao truh ƀu ama dih lĕ. Ƀu pha hĕ anŭn, ƀu mơtiah anŭn. Anai ama thâo. Ama thâo lĕ, ama ƀuh lĕ. Samơ̆ anai hiam ta ngă dŏ. Ƀu čang kơ arăng djru, čang kơ arăng khăp, čang kơ arăng pap, čang kơ arăng mơkra, čang kơ arăng pơđing. Kâo ƀuh anai lu lu đa, ƀu tơlơi đóng phim, dah lĕ ƀu đóng phim mơ̆. Lu đa lĕ mơnuih ta ăt sĕ mơ̆. Pô sa čô lĕ đuaĭ kơ huĭ, sa čô đuaĭ kơ tơnap, sa čô đuaĭ kơ rin, đa kơ mơ̆n lơpa. Tơ ta lơpa anŭn thâo nao pơ sang arăng hmâo ƀơ̆ng huă anŭn kơ lơpa, ih mơ̆ brơi. Anŭn kâo ƀuh thâo lĕ kâo. Pô anai ta tơnap, anŭn ta tleh, ta ruă, anŭn ta lui lŏn ala ta anŭn. Arăng čăm ping kơ ta, ta đuaĭ čar ta. Ta đuaĭ čar ta, la arăng anŭn lĕ. Kâo đuaĭ yua kơ arăng tơjuă, mă lŏn ala lŏn hma kâo, kâo đaŏ Ơi Adai arăng krư̆. Kâo tui duah ƀing kâo arăng ƀuh, arăng yap pô hla tơčoh hla hră pơhiăp anai. Nao ƀu kâo prŏng kâo lơgơi anai, pô ƀing anai phat brơi kơđi kâo. Anŭn kâo mĭn kâo čang kâo ƀuh. Tiăm ayŏng adơi ta thâo ôh. Yua ta pơhiăp yua ƀuh ôh. Yua kơ ñu hơi đưm hlâo. Yua ta anai pơtôn, anăk kơčô, anăk mon ñu hơi. Adơi đeh ñu hơi. Yua ta lăng hră hiăp, ta hmư̆ ñu hơi pơtô blang. Blang anai hai, pơhiăp anai yôm tăm yơh. Tiăm mơ̆ plĕ nao ƀing ta ƀuh ta, arăng gum ƀing, rai ƀing čah ƀing. Rơngot yơh. Tơ ƀôn sang tơ ngă, ñu čang kơ ta mĭn nao pơ dih mơ̆n pơmang. Yua ta mơ̆ tŭ yua kâo anai. Ƀôn sang ƀu thâo ôh, kơ kâo mluk, kâo pơhră ƀu thâo, ih ƀu thâo yơh tơ ƀôn sang. Tơ ƀôn sang kơ ăt kơ lĕm lĕ. Gir yơh pơmang ih hŏ. Dŏ ƀơi anai mơ̆ hing yơh, ih kơ yôm yơh, mơ̆ hing mơgang ană plơi pla ih yôm yơh. Kơ mơ̆ mơ̆ ană plơi pla pơmang tŭ ƀu ƀơi dih. Ƀu ta đuaĭ anai anŭn. Anŭn ta lĕ ta ngă ƀu dưi ôh, ta kơ ƀuh ƀă ama, ta ƀuh ƀă ƀing gơ̆ kơnao kơnăk. Ƀing anŭn dưi ngă, ta ƀu dưi ngă ôh. Ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta, nao lĕ ta ê, djai ta ê ta. Lĕ ta čư̆, dŏ djai ta čư̆. Yua ta đuaĭ rai pơ Thái anai, ƀu đuaĭ Kampuchia anai. Đuaĭ rai Thái, dŏ Thái ta. Đuaĭ rai Kampuchia, dŏ Kampuchia yơh. Tơdah lĕ, klem gang lăm ta, ta mơ̆ klei đaŏ anŭn, ƀing thâo pap, thâo kăp, ta kơ ƀuh nao, kâo nao. Anŭn, Ơi Adai kơ, rŏm dih pran jua ƀing gơ̆ kơnao kơnăk gơ̆ kra gơ̆. Gang kơ djru. Dua tlâo anŭn ta đuaĭ yơh, kơ anai. Yua kơ anŭn ta đuaĭ. Đuaĭ yua kơ Yuan. Mơ̆ng met wa khŏm tuan anŭn đưm đă ră hlâo. Mơ̆ lĕ ayŏng adơi plơi pla ta, ƀuh mơ̆ ta đuaĭ. Đuaĭ čar Kampuchia, đuaĭ čar Thái, đuaĭ čar Philippin, đuaĭ čar Mi. Ta hmâo lah. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn hmâo mơ̆ čô dua kơ ta đuaĭ anŭn yua pơčleo anŭn ayŏng adơi kâo. Hmâo mơ̆ đưm hlâo. Mĕ ama lĕ anŭn đuaĭ kơ alah. Lăm anŭn alah ngă bruă, alah anŭn, yua kơ mơ̆ kơ ƀiă, anŭn đưm hlâo anŭn. Pơ hĭ anai anŭn. Hmâo tơ̆ng ta đuaĭ lĕ alah, đuaĭ kơ Yuan yơh. Yuan. Anai hmâo đuaĭ kơ Yuan yơh kơ anŭn. Lĕ kơ hmâo Yuan ayŏng adơi met wa ta đuaĭ lah, ƀơi Yuan anai. Hmâo mơ̆n Jrai ta ƀe ta đưm hlâo. Ƀing alah ñu tăm brui ta. Ƀing dŏp ăt hmâo mơ̆n kơ čô čô. Jăm kơ thâo plih, kơ thâo kra. Tơ rai Yuan anai ngă lĕ. Thâo plih. Čơđet, čơđet anŭn. Lĕ čơđet. Čơđet, dŏp mơ̆. Tha Hơt mơ̆, hơt anai, hơt tlă jrao tơpe, ta ngă dih lu mơta sơkê mă tui thuốc lắc, lu mơta yơh. Ơ, ayŏng adơi met wa ta thâo ƀĕ anai, mă krư̆, mă krư̆ anai. Ƀu mă anăk tơm dra ta anŭn, ñu plư lĕ nao ƀơi Đồng Nai, Sài Gòn anai. Ƀơi Bình Phước ñu lĕ anai, sĭ pơđar pơsô tih đa. Lu čar yơh, sang klam kơ Đài Loan tih ñu sĭ. Hlơi sĭ Yuan, yua kơ rai Yuan anai. Yua kơ mơ̆ng prăk ñu anai yơh, rai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Kơ đưm đă ră hlâo ta tih anŭn. Tơmô Yuan trŭn anŭn, anŭn mơ̆ rai. Keo ta lu, mơtâo ta lu, čoh kan ta lu, lu yơh. Lu lŏm nong ta met wa khŏm tuôn ta čuă sang anai sang tih. Anai tơ ta, yua ta kơ anai kơ đuaĭ hrăm anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Thằng, ñu lĕ thằng anŭn, ñu lĕ gây rối nhiều ñu lĕ. Xuyên tạc ñu lĕ. Mơ̆ tơmô xuyên tạc kơ tơmô ngă kơ Yuan ơi. Yuan kơ ră ngă kơ ta ñu lĕ ƀôn sang. Ră anai mơ̆ gum thơ anai, mơ̆ gum kơ ƀuh đi. Dua tlâo tơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi met wa khŏm tuôn ñu čang lĕ anai ur triu anai rơkâo kơ ƀuh yua phat yơh anŭn. Anai kơ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ kơ wĭt ñu hơi, kơ čar sa pral. Mơi dŏ pơ anai nong anŭn tơmô mơjơr kơ ñu hơi ôh. Sa tơlơi pơhiăp anai yơh, pơđĭ ai pran jua ayŏng adơi anai yơh. Mơi dŏ pơ anai mơi huĭ mơ̆ ayŏng adơi. Sa ƀu mơi run kir mơ̆. Thơ run dah đĭ mơ̆. Phải đah huĭ hơi djai. Huĭ hơi djai. Mơi nao yơh. Ƀôn sang. Mơi mơ̆ kơ tun ôh. Hrơi yua kơ anai hrơi. Hrơi yua kơ lŏn ala kơ tơlơi đaŏ, arăng čăm pin tơlơi đaŏ. Arăng lĕ lơnge, arăng tơlơi đaŏ Yuan kơ plư anŭn. Pơdjai ta anŭn, pơdjai ta tơlơi gơm anŭn. Lĕ ayŏng adơi met wa ta hmư̆ ñu anŭn. Rai ƀing gơm mơ̆. Ƀu ƀing lĕ ƀơi lŏn ala ta hmư̆, ta pơđăm tơgŭ ta ngă lĕ. Rai ƀing lĕ Yuan plư čah ƀing. Năm lĕ lŏn ala tŏ năm miền Bắc ñu, tŏ năm ƀing Bắc Tây ñu. Ơi. Rai pluk plak ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀuh ta met wa khŏm tuôn ană mơ̆n ƀôn sang ta, ta ƀuh ta. Rai ƀing čah ƀing lĕ. Năm lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơ̆, kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ya soi hă. Tơlơi đaŏ klă, ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơmô tơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh tơm ta arăng tơ yơh. Arăng kơ tring, arăng kơ thâo yơh. Plư sang anai, plač sang adih, mơjar sang anŭn. Mơi sang anai sang adih, tơm brơi tơm adih, mơi ană plơi pla ƀôn sang tơmô yơh anŭn. Ngă ƀai anŭn mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, mơ̆ tơm dơ̆, Yuan ngă. Mơ̆ng Yuan anai yơh čơlah ană, kơ yơh kah ană phep kơ. Anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuôn, tơ yơh adih. Tơ anŭn mơ̆ng anai bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ană tring ƀôn sang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi. Tơlơi yơt lê, ƀôdah tơlơi tlaih čun, lŏm ta tơlơi hơ̆k mơak ană ƀôn sang ta lĕ mơi ƀuh ră anai ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ ană ƀôn sang ta pơ Mi dih. Ñu hmâo pran jua anŭn hur har. Ñu tơpul anai tŭ, tơpul adih tŭ, abih bang bruă anŭn samơ̆ kơ ñăm kơ bruă ta. Kiăng lŏn čar ta rơngai sosial đôč. Lŏn ala ta dih yơh. Rŏh ta lĕ, ta ƀuh hơčâo Yuan đôč, mơ̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ih hmư̆ pô lĕ ôh tơpul anai djơ̆, tơpul adih djơ̆. Yua ih truh hơnih ih lăng. Tơdah ih sa čô mơnuih mă bruă ană ƀôn sang, anăm rŭng ôh kơ tơlơi arăng mơčut, khŏm lăng pơñen, hlâo ta pơhiăp. Ta hmư̆ pơklă, hlâo ta či lăng. Anŭn kơ met wa. Anŭn Jrai New Free čih, abih bang met wa. Ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi teh tơ̆ng, tơlơi krăp tơ̆ng. Bơni ră ƀă anai kơ ƀuh ƀai.